So I'm going to talk about the present time leading to the future. Mewakilkan tentang masa kini ya. Kemarin kita sudah belajar tentang masa lalu, masa kini, dan masa akan datang. Masa kini yang ingin dibagikan adalah mengenai kaitan dengan masa yang akan datang. Because we need to know. Karena kita The present time is that you see Israel is under attack. The Bible clearly says that there will be a time of peace. tapi If you refer to me on Ezekiel, kalau kita about Ezekiel 39, Yesaya 38 let me refer to the verse, huh? Yesaya 38 38, Ezekiel 38, verse 11. Yesaya 38 ayat 11. And you will say, I will go up against a land of unwalled villages. I will go to a peaceful people Tenang who will dwell safely, dan diam dengan aman tentram, all of them dwelling without walls, having neither bars nor gates. ataupun palang atau pintu gerbang. Now this is prophesied by the prophet Ezekiel Nubuatan ini disampaikan oleh Nabi Yesaya, that we will soon see that Israel will have peace. dan kita akan melihat bahwa dengan And I believe saya percaya the war that we are seeing now, ini. Israel is going to come out victorious. And this morning I heard from news Dan pagi ini saya mendengar kabar that Saudi Arabia is about to sign the peace treaty with Israel. Soon they will join the Abrahamic Accord before the end of the year. akhir tahun. Now, Saudi Arabia has the largest Sunni population. And I believe that when Saudi signed the Abrahamic Accord with Israel, Dan ketika Indonesia, Indonesia, Malaysia Malaysia will follow. Because Indonesia and Malaysia look up to Saudi because of the Sunni faith. ya, kan? So this peace is a false peace. Only a temporal peace Memang ini adalah perdamaian sementara that is mentioned in Daniel 9:27. And there will be a temple dan akan that will be built on Temple Mount. yang akan dibangun di atas bukit. Some of you say then it will be World War III. Nah, But it will not be so. Because by building the temple, the third temple on Temple Mount, location is not on the Dome of the Rock. lokasinya bukan di lokasi Masjid Al-Aqsa, It is beside the Dome of the Rock. di sa- In fact, last year when I brought people to Israel, I showed the group where the place is. Saya melihat tempat di mana itu akan dibangun. It will be built according to the dimension of the first temple. Ini akan dibangun. How do I know? Dari mana aku tahu? Because if you look at Revelation 11 verse 1, Revelation 11 verse 1 says, John the apostle Yohanes, Pak si Rasul itu was brought up by the angel to Mount Zion, dibawa oleh malaikat ke Bukit Sion, which is Temple Mount, yaitu tempat di mana and he was instructed to measure dan diperintahkan untuk mengukur the temple of God. besar daripada bait Allah. Now some of you say that don't support the temple, Banyak orang kita the temple, berkata, jangan kita dukung pendirian bait Allah, but it is the will of the Father tetapi ini adalah kehendak Bapa, that His temple will be built. di mana bait Third time. Allahnya akan dibangun untuk ketiga kalinya. Now why is it so? Kenapa ini penting? Because God has given us a pattern. Karena Tuhan sudah memberikan kita pattern pola. As leaders in the church, as Bible students, we need to understand our God is a God of form and pattern. Ya, sebagai pelayan Tuhan, sebagai orang yang belajar Alkitab, kita tahu Tuhan selalu memberikan pattern. When King Solomon was asked to build the first temple, Ketika Raja Salomo diminta untuk membangun bait Allah, he consecrated the temple during the Feast of Tabernacles. dia menguduskan bait Allah itu pada hari perayaan Tabernakel. And in First King, it talks about the glory of God came down to the temple. Dan dia melihat kemuliaan Allah itu turun atas bait Allah. The presence of the Lord was so strong, the Shekinah glory was so strong, that the priest could no longer worship. Hadirat Allah begitu kuatnya, Shekinah glory itu begitu kuatnya sehingga setiap imam tidak lagi bisa menyembah. So in the first temple, during the consecration, the Shekinah glory came down. Jadi pada waktu
peresmian daripada bait Allah yang dibangun Salomo itu, mereka ya Shekinah glory itu turun. Now we know that the first temple was destroyed by the Babylonian. Dan kita tahu ya bait Allah In pertama itu 586 dihancurkan oleh BC. kerajaan Babel. When Nehemiah and Ezra, Dan ketika Nehemia dan Ezra on the edict of King Cyrus, returned back to Jerusalem, dengan dekret daripada raja dari Persia, they begin to build a new temple. diperintahkan untuk membangun kembali bait Allah. It's called the second temple. Itulah yang disebut bait Allah yang kedua. And when it was completed, Setelah itu semuanya selesai, those who were with Ezra and Nehemiah cried semua orang yang bersama Nehemia dan Ezra menangis because the beauty of the second temple was no comparison to the first temple. karena keindahan bait Allah kedua itu tidak sebanding dengan bait Allah pertama. During the time of Yeshua, Di masa Yesua, King Herod extended the temple. Raja Herodes memperluas And bait Allah. remember the story about Yeshua going into the temple Ketika Yesua masuk ke bait Allah before he was crucified, sebelum disalibkan, and he cleansed the temple. dia menyucikan bait He Allah. said, "This is the house of prayer for my Father." Dan dia berkata, ini adalah rumah doa Bapa. So in the first temple, Shekinah glory came in. Jadi di bait Allah pertama, Shekinah glory turun. In the same way, the same pattern, second temple, the King of glory came in. Dan dengan pattern pola yang sama, pada bait Allah kedua, raja segala raja menyucikan bait Allah I itu. want to refer you to Ezekiel again. Dan kita akan melihat kitab Yeskiel, Ezekiel 43. Yeskiel 43. Ezekiel 43 talk about the third temple, the Ezekiel temple. Yeskiel 43 berbicara mengenai bait Allah ketiga. Now many scholars say that this is the temple in the millennial period, Banyak in the orang future. teologi yang berkata ini adalah bait Allah yang akan ada nanti di kerajaan 1000 tahun But nanti setelah. when you check the scripture, during the millennial period, there is no temple. Kalau kita cek kembali ya, So surely this tidak ada temple bait is Allah not pada kerajaan 1000 tahun. During the millennial period. Jadi pada kerajaan 1000 tahun itu tidak Before ada. we go into Ezekiel 43, Sebelum we ke Yeskiel go into 43. 42 verse 20 first. Kita lihat dulu Yeskiel 42 ayat 20. Ezekiel 42 verse 20. Yeskiel 42 ayat 20. Ezekiel was shown about this temple. Yeskiel menunjukkan tentang ukuran daripada bait Allah. Again, he was asked to measure it. Dan dia diminta Tuhan untuk mengukur. And he says in verse 20, Katakan di ayat 20, it has a wall around akan ada tembok sekelilingnya, 500 cubit long, panjangnya 500 hasta, 500 cubit wide, 500 hasta and lebarnya, there is a wall dan akan untuk memisahkan. that separate the holy areas Yang kudus itu from the common. memisahkan yang kudus dari yang tidak kudus. A better translation of the word common is profane. Terjemahan yang bagus dari kata yang tidak kudus adalah So profan. in this Ezekiel temple, Jadi bait Allah Yeskiel ini, the angels asked Ezekiel to measure it. di mana malaikat Tuhan menyuruh Yeskiel untuk mengukurnya. In the same way, John was asked by the angel to measure the temple. Dengan hal yang sama, Yohanes murid Yesus, rasul, diminta untuk mengukur bait Allah. And he said there is a wall. Dan dikatakan di situ ada tembok. What is the purpose of the wall? Apa tujuan dari tembok? Did he say to separate the holy? Dikatakan di sini untuk memisahkan yang kudus, Anything in the temple is holy. karena di dalam apapun yang ada di dalam bait Allah itu kudus. From the profane, Dari hal yang luar, yang profan, unholy. dari yang tidak. Where is the unholy and profane place right now? Di manakah daerah yang tidak kudus, daerah yang profan hari ini? I mentioned to you earlier Saya sudah sebutkan tadi, that there is this Dome of the Rock. ada yaitu Dome of the Rock atau. And I also mentioned to you the location of the third temple Dan di mana lokasi dari bait Allah ketiga? is beside the Dome of the Rock. Di samping daripada bangunan itu. Now, for those of you who watch YouTube, Dari setiap kita yang pernah melihat YouTube, and YouTube show you the interior of the dome.
Dan dikatakan bagian dalam interior dari dome itu, In the perimeter of the dome, di parameter atas daripada dome itu there was an inscription. ada inskripsi A atau lettering. tulisan. They say Yeshua is not the Son of God. Dikatakan di situ bahwa Yesus bukanlah anak Allah. He is a prophet like Muhammad. Dikatakan dia nabi seperti Muhammad. God has no son. Tuhan tidak punya anak. Now, in the letter of John, he says that those who deny the divinity of Yeshua has the spirit of Antichrist. Di mana dikatakan bahwa setiap hal yang menyangkal bahwa Yesus anak Allah, dia adalah antikristus. So with this background, you understand Jadi dari background ini kita paham. that this temple that Ezekiel saw Jadi bait Allah yang dilihat oleh Yeskiel is in the future, adalah di masa depan, but it is in our generation. yaitu ada di generasi kita. It refers to the third temple that will be built. Menunjuk kepada bait Allah pertama yang sudah dibangun itu. So now I go on to Ezekiel 43 verse 1 to 7. Jadi saya akan melihat Yeskiel 43 ayat 1 sampai 7. In the interest of time, I'm not going to read through it. Ya, kita akan melihat secara But when you study these 7 verses, kalau teman-teman study dari ayat-ayat ini, you'll notice that the Shekinah glory of God, kita akan melihat bahwa Shekinah glory Tuhan, Father, Son, and the Holy Spirit this time Bapa, Anak, dan Roh Kudus inilah waktunya. will similarly come down to this temple. Dengan cara yang sama akan turun atas bait Allah. As it was in the past, the first temple, Yaitu seperti yang terjadi pada bait Allah pertama, happened again in the second temple. sudah terjadi lagi pada bait Allah God kedua. is a God of pattern. Tuhan adalah Tuhan yang bekerja dengan pola yang It sama. will come very soon in the third temple. Dan pasti akan segera datang dengan cara yang sama di bait Allah ketiga. Now, why is it so? Mengapa harus begini? Why is it that God wanted to have His temple in this time and season? Mengapa Tuhan menginginkan bait Allah itu dibangun di waktu dan musim ini? It's because of His love for the Jewish people. Ini karena kasihnya kepada orang-orang I Yahudi. want to refer you to Zechariah. Kita akan melihat kitab Zakaria. Then Zechariah talks about Zakaria berbicara tentang Zechariah 12. Zakaria 12 It talks about bicara tentang in verse 10. di ayat 10. And I will pour on the house of David Dan aku akan mencurahkan pada keluarga Daud and on the inhabitants dan of mereka Jerusalem yang akan tinggal atau penduduk Yerusalem, the spirit of grace and supplications. yaitu roh ya menangis ya, And they will look on me ratapan. whom they pierced, Dan mereka akan melihat as kepada they mourn as though it was the firstborn. ya sebagai menangisi anak sulung. And then they will recognize whom they have pierced. Dan mereka akan mengenali siapakah dia yang ditangis. So the idea from Abba Father is to have the temple Jadi ide ini adalah bahwa Abba Bapa yang menginginkan bait Allah itu. so those Jewish people who are blinded to the fact that Yeshua is the Messiah Jadi mereka orang Yahudi yang buta kepada Yesus adalah anak Allah, will continue to do the animal sacrifice. mereka akan terus melanjutkan pengorbanan binatang. Now this is done by out of ignorance because the Jewish people were blinded. Ini akan diteruskan oleh mereka yang menyangkal karena banyak orang Yahudi itu buta. They did not acknowledge that Yeshua is the final sacrifice. Mereka tidak mengetahui bahwa Yesua adalah korban yang sempurna. And our body is the temple of God, Dan kita semua tubuh ini adalah bait Allahnya, where the Holy Spirit dwells in us. di mana roh Tuhan tinggal di dalam. But because of their stiff neck, Tetapi karena kekerasan hati and out of God's grace and mercy, dan di luar daripada kemurahan Tuhan, He allowed them to build this third temple. maka Tuhan mengizinkan pembangunan bait Allah ketiga. For the only reason that He wants to have His Shekinah glory there, Dengan alasan dia ingin menurunkan Shekinah glory-Nya, so that all the Jewish people that come for the temple worship, sehingga setiap orang Yahudi multitude bisa of them and berkumpul, over TV and over internet, beribu-ribu rajutan orang akan bersama-sama dan dilihat will see the oleh Shekinah internet. glory in the third temple. Semua orang akan melihat Shekinah glory yang ketiga And kali many di of our bait Jewish Allah. people will cry and mourn, Dan banyak orang Yahudi akan menangis dan berteriak. and their stiff-neckedness will be
over. dan kekerasan hati mereka akan hilang. And they recognize Yeshua is whom they have pierced. Dan mereka akan mengenali bahwa Yesua adalah anak And they Allah, recognize Yeshua is the Messiah. bahwa Yesua adalah Mesias. And then all Israel will be saved. Dan oleh karenanya itu semua orang Israel akan In diselamatkan. Romans 12, Romans 11, 25 and 26. Roma 12, Romans 11, verse 25 to 26. Roma 11 ayat 25 sampai 26. It says that when the fullness of the Gentile has come in, Ketika kepenuhan jumlah orang-orang asing, orang di luar Yahudi itu sudah digenapi, all Israel will be saved. maka Israel akan diselamatkan. There are 2 points here. Ada 2 poin di sini, When the fullness of the Gentile has come in. yaitu kepenuhan jumlah orang non-Yahudi sudah digenapi. So that must be the first condition. Itu adalah kondisi atau syarat pertama. And when that happens, Ketika itu terjadi, all Israel will be saved. semua orang Israel akan diselamatkan. And we know that to be saved, Jadi untuk kita tahu untuk diselamatkan there's only one way. ada satu cara. Yeshua is the only way. Yesua adalah satu Back to the Father. No other way. jalan kepada Bapa, tidak ada jalan lain. So for the current Jewish people that recognize that Yeshua is their Savior, Jadi The untuk Messiah. saat ini ada beberapa orang Yahudi yang sudah percaya bahwa Yesua adalah anak Allah yang sang Mesias. they are called Messianic Jews. Mereka disebut Messianic Jews. Today is a very, very small percentage, Hari ini adalah presentasinya sangat kecil, but it's growing very fast. tapi bertumbuh dengan cepat. But when the third temple is built, Tetapi ketika bait Allah ketiga nanti dibangun, many, many Jewish people banyak orang will turn to become Yahudi Messianic. akan menjadi Mesianik. And this is the all Israel we talk about. Inilah yang disebut dengan Israel. And they will flee from Jerusalem. Dan mereka akan terbang ya dari In Yerusalem. Revelation 12, I mentioned that they are the women, Mereka lah yang disebut perempuan itu, and they will be supernaturally taken to safety dan akan diselamatkan ke tempat yang aman for the time and times and half the times, untuk waktu yang berat itu. which is the last 3.5 years. Itulah akhir daripada 3,5 Now, I tahun. want to emphasize this in following point, Aku ingin menekankan hal yang because all penting, of us are Gentiles. karena kita semua adalah Gentile, orang asing. Romans 11:25 says, all in the fullness of time. Dikatakan ketika penuh genap waktunya, When the Gentile comes in the fullness of time, ketika orang-orang asing, orang kita semua di luar Yahudi all Israel will be saved. itu digenapi, maka Israel akan diselamatkan. So before the temple is built, Jadi ketika bait Allah itu akan dibangun, which is our time and season, yaitu adalah waktu dan musimnya. Joel 2:28 will come to play. Ya, Yoel 2:3 akan digenapi, We talked about the Holy Spirit yesterday. yaitu di mana Roh The Holy Tuhan, Spirit is going to come in such a strong intensity. Roh Tuhan akan dicurahkan dengan sangat besar. Whenever we speak forth the word of God, Ketika setiap orang mengucapkan firman Tuhan, there will be signs and wonders. akan ada banyak mujizat dan tanda-tanda. And many Gentiles will come in. Banyak orang asing akan datang kepada So it is Tuhan. our responsibility in this season Ini adalah tanggung jawab kita untuk musim ini, to share the gospel of the untuk kingdom. membagikan Injil Kerajaan. And after this time, Dan setelah waktu ini, the Bible recorded, Alkitab mencatat God will send a strong delusion, Tuhan akan mengirimkan a strong pengacauan. deception, that for those who do not believe in Him will continue not to believe in Him. Orang yang tidak mau percaya akan bertambah tidak percaya, Because the Bible says that refuse to know the truth. karena mereka menolak kebenaran. So God will send this strong delusion Jadi Tuhan akan mengirimkan kekacauan ini, when all Israel is saved, ya, di mana supaya orang Israel there diselamatkan. will be no more salvation. Setelah itu tidak ada lagi Because the keselamatan, delusion is so strong. karena delusi atau kekacauan itu begitu kuat. So I want to emphasize, Saya ingin menekankan, before this strong delusion comes in, mentioned in 2 Thessalonians chapter 4, sebelum itu datang, We have to delusi make haste. datang di 2 Tesalonika, we got to hurry up. kita harus bersiap-siap. But whatever you do, Apapun yang kita lakukan, the Holy Spirit will back you up.
Roh Kudus akan membackup kita. So you have no fear. Kita tidak punya ketakutan. Because God says in 2 Timothy 1:7, He has not given you a spirit of fear. Karena di dalam Timotius 1, God never give you fear. Tuhan tidak memberikan roh ketakutan. The fear comes from Satan. Ketakutan itu datang dari setan. By given you power, Tapi dia memberi kita kekuatan, love, kasih, and a strong mind. dan ketertiban. To be able to differentiate between good and evil. Untuk bisa membedakan mana yang jahat, mana yang baik, dan mana yang jahat. So with that, thank you. Dan ini yang saya bagikan. Terima kasih.